Akas paset paylaeng iti selebrasyon iti Fire Prevention Month na aramid iti Barangay Fire Olympic a programa iti Bureau of Fire Protection ken City of Bigan. Haddaan dayto iti tema Sustaining Fire Prevention through Active Community Participation. Nagbibinalubal iti nasawa programa iti naduma-duma a barangay iti syudad iti Bigan. Naangay tinasawang kompetisyon sa University of Northern Philippines. Tigandat tinasawang programa ket masurwan dagiti bumarangay tapno addan tuman anyaman nga mapasamak iti lugar da ket addadan to nga mangtulong dagiti kameng iti bombero. Ni Chief Inspector Floro Obrero, tinangsungbat dagiti sumagmamano nga damag iti press corps. When mesa dito nga di pinangawer tayo kada gito nga barangay fire brigade tapno laeng pagarigan man adamang mangyari nga diti alarma when no anyaman iti lugar da ket amuda ti araramiden da. Di agundaway tapno dagito nga araramiden tay tattaket halaeng nga detay programa when no aktibidades iti Bureau of Fire Protection itself no di iti buo nga syudad ta detoy mesa detoy nga pagkakitaan nga no kasano kasarigta dagitoy nga volunteer fire brigade tayo dagitoy metlaeng ket dagitoy barangay tanod nga magungkunam ket isoda iti na-retrain nga kas mesa nga agbalin nga community volunteer fire brigade. Dagiti nangabak ket naggunod dati premyo akas. Dito kay addan to laing gunggunang trophy ken dagiti cash prizes. Dagiti nga trophy ken cash prizes ket babaen met laing ti panuporta iti local government unit tayo iti syudad nga Bigan. Nagunod iti muna a premyo iti grupo iti Nagsangalan, Kabarwan Laod, Kabarwan Daya, Kabalangegan. Naalamet ti may kadwa nga premyo iti grupo iti San Julian Norte, San Julian Sur, Kapangpangan, Barangay 3. Ken naalamet iti maudi nga premyo iti grupo iti Barangay 6 ken Barangay 9. Nang tedmet ti balaag ni Chief Inspector Obrero kada tayo. Detail ako pinagredam tayo nang rona launay hantay ko mga agbaybay kang ronaan dagito us-usaren tayo nga dagito electrical appliances kastamet dagito LPG kitain tayo la kuma kang ronaan na launay dagito nga circuit breaker tayo narumrumar tayo dagito balbalay kitain tayo tanakapatay tapno nasigsigurado met laeng dagito met nga LPG hoses tayo kailangan nga masukatan once nga dabrittled na when not dalik ken kastamet deti la ko mapinagdaldalos awan dagiti ko makalat-kalat when nyaman nga dagiti pakalaan nga nadaras nga maala iti apoy. Agtultuloy lata ti programa iti City Fire Station ken City of Bigan nga idadaulwan iti naanos nga mangiturturong ani Chief Inspector Floro Obrero ken Mayor Eva Marie Singson Medina para iti press corps Ryan Pardo.